Partamo sakali, kito basyukur ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa sasungguahnyo, dengan gerak dan izin-Nyo juolah kito dapek basuo baliak malalui kaset caramah adat seri kaduo ko, nan bajudul Kepribadian Minang. Alhamdulillah. Kemudian, salawat dan salam kironyo dilimpahkan kapado pamimpin besar kito Muhammad bin Abdillah, seorang yatim piatu dengan seribu keprihatinan, panuntun umat dari alam dunia nan fana kapado darul akhirah nan abadi tiado bateh. Salanjuiknyo, salam sejahtera kapado angku-angku, ibu-ibu, dunsanak-dunsanak, dan anak kamanakan para panggemar balerong di mano pun suaro kami dapek ditarimo. Kapado paduka sakalianlah kami antakan caramah sederhana ko dengan harapan, semoga perbincangan kito tantang adat Minangkabau dengan seluruh pantulannyo akan dapek marupokan saranggeh ujuang rantiang kayu dalam gemuruahnyo gajolak api pambangunan di bumi Indonesia tercinta ko. Mudah-mudahan ado juo manfaatnyo. Adapun kemudian daripado itu, pado ceramah kaset nan lalu, lah kito cubo mantarjemahkan isyarat-isyarat nan tasimpan dalam tutua bahaso sabagai alat komunikasi langsung. Baitu juo hikmah nan tasirek pado teknik konstruksi rumah gadang. Dan saketek disingkokkan pulo perbedaan dasar antaro silek awak jo seni bela diri urang lain. Baitu pun falsafah bamain alang-alang. Agaknyo, paninggalan-paninggalan budaya nan berbentuk non benda itu lah bacurito panjang tantang kepribadian Minang tempo dulu, sahinggo baunnyo semerbak sampai malintasi daerah perbatasan. Labiah jauah kito manampak, seolah-olah lukisan tadi sangajo diabadikan sabagai contoh jo tuladan kapado anak cucunyo, kapado kito dan katurunan sunduik-basunduik, untuak manjadikannyo landasan sikap dalam hidup bermasyarakat. Namun kito manyadari, bahwa nanti di suatu maso, urang indak lai ka manyukoi gaya bahasa klasik nan kurang komunikatif. Mungkin isuak rumah gadang hanyo akan ditamui di Taman Mini Indonesia Indah atau di Kabun Bungo Bukittinggi. Jurus-jurus silek Minang nan unik tingga sabagai gambar-gambar mati dalam curito komik. Dan kalau ado urang nan baminat manyusun karya tulis tantang Minangkabau, silahkan datang ka Perpustakaan Leiden di Eropa. Catatannyo tasimpan di deretan buku-buku tantang Mesir kuno, tantang kota Memphis dan Thebe nan tenggelam, juo tantang binatang-binatang purba nan lah punah dari permukaan bumi. Apo buliah buat? Roda sejarah memang ndak dapek ditahani jo tapak tangan. Hilanglah nan ma nan ka ilang. Biakan hanyuik nan tarapuang, tapi roh adat musti dipertahankan. Apabilo padam kepribadian Minang, badantanglah lonceng kamatian Minangkabau. Tinggalah Sumatera Barat sabagai sarang nan pernah bapaunyi dahulunyo. Dengan kato lain, anak-anak kito isuak ndak berhak lai mandakwakan diri sabagai urang Minang. Tapi, saya anak Indonesia kelahiran Sumatera bagian Barat. Kanapo baitu? Sabab hakikat Minang itu bukanlah hasil seni, bukan wilayah, dan juo bukan keturunan. Inyo adolah berbentuk kultur, peradaban, sikap hidup nan mamantul dari doktrin adat itu sendiri. Ya, tergantunglah kapado generasi kito kini. Apokoh tungkek estafet itu akan ditaruihkan atau ka dilipek sampai di siko? Apo kito basadio manjadi angkatan pengkhianat nan manggelapkan amanah? Apo kito lah siap manarimo caci maki sumpah sarapah di balakang hari? Apo kito relakan adat dikubua samantaro kito malestarikan kahidupan gajah, harimau, sampai biawak sakalipun? Jawabannyo ado dalam dado kito surang-surang. Angku-angku dunsanak pandanga, pado kasempatan ceramah kini nangko, izinkanlah kami malanjuikkan mambaco bahaso-bahaso sandi dalam wujud kreativitas urang Minang. Kito piliah nan taserak, kito rangkai, kamudian dikonfigurasikan manjadi suatu bentuk nan bisa dicaliak sacaro konkret. Adapun objek nan kami piliahkan iyolah fungsi surau sabagai sarana pendidikan formal dan informal, dan latar belakang tradisi marantau bagi urang Minang. Nah, baiaklah. Dek utang bahansua mangko lansai, kato basabuik mangko dapek, akan kito masuak sajo kapado pokok perbincangan. Didulang sadulang lai, pandulang ameh bangkaulu, diulang saulang lai, panyambuang kaset nan dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Sesuai dengan kodratnya, laki-laki dilahiakan dengan bangun tubuah nan kuat kokoh, dengan nyali keberanian nan tinggi, dan bapikia labiah rasional dibandiangkan dengan kaum wanita. Barangkali dengan sagalo kalabihannyo itulah timbua naluri ingin mamimpin, mambarikan parlindungan kapado wanita nan memang mambutuhkan. Kamudian, manyusul hak dan kawajiban antaro kaduo balah pihak, sarato pambagian tugas nan tapisah manuruik kadudukan masing-masing. Sajak manusia tingga di guo-guo, sampai kapado manganal paradaban, bahkan taruih ka zaman teknologi kini nangko, ruponyo pambagian wewenang itu masih tampak nyato, walau bateh dan versinyo mangalami parubahan-parubahan. Sakalipun akhirnyo pihak wanita manginginkan parsamaan hak, nan sabagian lah dicapainyo, tapi mustahil malawan kodrat, sabab kodrat itu hadir tanpa diminta dan tanpa dituntuik. Itu sababnyo parjuangan emansipasi kadang-kadang taraso tidak adil, karano wanita ndak pernah manuntuik parsamaan kawajiban. Akan pincanglah jalannyo masyarakat, sakironyo hak disamokan, sadangkan kawajiban ndak saimbang. Dalam konteks iko, Minangkabau manganut kaidah tersendiri, yaitu mambarikan saluruh apo nan manjadi hak-hak wanita sasuai dengan kodratnyo pulo. Hak perlindungan keamanan, hak pelayanan ekonomi, kedudukan sosial, dan lain sabagainyo, nan kasadonyo itu lah lamo dimiliki wanita Minang. Oleh sebab itu, tokoh-tokoh wanita nan mangobarkan perang emansipasi ndak pernah muncul di tanah Minang, karano memang tidak dibutuhkan. Untuak apo manuntuik sasuatu nan lah ado dalam ganggamannyo? Adat nan marupokan paraturan tertinggi dalam masyarakat terlalu banyak mambarikan fasilitas dan subsidi kapado wanita. Rumah gadang sacaro gratis disuruah tunggu, indak ka manyeo, indak ka mangontrak. Saluruh hasil harato pusako, makanlah, minumlah, pakailah. Nak basuami dilamarkan sampai pun katurunan manuruik garis kaibuan. Kurang apo lai wanita di tanah baradat ko? Hanyo satu nan tak pernah lapeh dari tangan, yaitu kekuasaan. Walaupun kadang-kadang urang laki-laki sampai mangalah ka rantau urang demi kasajahteraan dunsanak kamanakan, namun kato putuih ado di tangan mamak. Wanita Minang tidak mengatur, tapi diatur. Mereka hanyo punyo hak pakai, bukan memiliki. Biapun kunci ado di pinggang, tapi rangkiang indak ka dibukak ateh parentah siapo pun, kecuali suruhan mamak. Sabaliaknyo, mantang-mantang punyo kuaso, seorang mamak indak buliah salaluaso maambiak padi sabalun ado persasuaian dari bundo. Urang padusi indak berhak jadi penghulu. Namun penghulu alun ka tagak kalau para bundo kanduang sapakaik indak manarimo. Baitu sapanjang adaik jo pusako. Takalo Cindua Mato dihadapkan sabagai tardakwa karano manculiak Puti Bungsu dari Sungai Ngiang, saharusnyo bundo kanduang salaku kapalo pamarintahan berhak mambarikan kato hukum. Tapi kasus palanggaran adat itu diadili oleh Basa Ampek Balai, lembaga yudikatif nan sadonyo tardiri dari laki-laki, nan tantu sajo ateh restu dan partimbangan Sang Ratu Bundo Kanduang. Nah, angku-angku dunsanak pandanga, dari keseimbangan hak dan kewajiban itulah terciptanyo kerukunan dalam masyarakat Minangkabau. Kemudian, Angku-angku akan kami ajak manyelusuri radius kewajiban seorang laki-laki dalam keluarga, baitu pun dalam masyarakat kampuang dan nagari. Pado pokoknyo, seorang laki-laki di Minangkabau mampunyoi fungsi rangkap, fungsi nan mangakibatkan tumbuahnyo ampek tangguang jawab dalam wewenang nan berbeda. Partamo, fungsi ayah sabagai baban langsung dari hukum Islam, bahwa ayah mamikua tangguang jawab panuah kapado istri dan anak-anaknyo, nan maliputi tangguang jawab lahia dan tangguang jawab batin. Sandang, pangan, parumahan, pandidikan, dan kasajahteraan kaluarga sasuai dengan kabutuhan. Inyo wajib malaksanakan tugas-tugas kabapakannyo sampai mahanta anak-anak dewasa, nan padusi sampai basuami, nan laki-laki sampai mampu iduik mandiri. Di sampiang fungsi ayah, juo fungsi mamak sabagai pangamalan dari ajaran adat. Mamak punyo tangguang jawab moral mamimpin anggota kaumnyo sapanjang bateh-bateh nan tagarih di pusako. Mamak akan manurukokan sawah, mambukakkan hutan paladangan, mambangunkan rumah gadang, kamudian mangatur pamakaiannyo. Dalam hal iko, baliau bukan bakarajo surang, akan tatapi dilaksanakan sacaro bagotong royong antaro saluruh mamak-mamak dalam kaum nan sifatnyo insidentil. Sedangkan tugas-tugas mamak sacaro pribadi adolah mangatur hal-hal nan bukan material. Saumpamo manjago karukunan rumah gadang nan panguninyo tardiri dari babarapo unit kaluarga. Katokanlah mamak barfungsi sabagai koordinator rumah gadang nan batangguang jawab kalua dan ka dalam. Seandainyo ayah dari kamanakan-kamanakannyo atau urang sumando indak mampu mambari nafkah kaluarga disababkan sakik, disababkan lamah atau bacarai umpamonyo, mako fungsi ayah diambil alih oleh mamak. Dunsanak kamanakan ndak ka talantar, biayanyo dari harato pusako dan mamak-mamak akan manggarapkan sawah sacaro kolektif. Dengan itu bararti tasadio duo figur panyalamat dalam satu kaluarga, yaitu ayah dan mamak. Kalaupun salah satu tidak berfungsi, masih ado fungsional lain, sahinggo jaminan kahidupannyo mutlak tapanuahi, bia kahidupan material ataupun kahidupan spiritual. Itu sababnyo ndak pernah tadanga ratapan anak yatim di tanah Minang. Anak piatu nan kamatian mandeh ndak ka mandarita di tangan ibu tiri, sabab si anak akan diasuah di rumah gadang oleh padusi-padusi dalam kaumnyo. Nah, dunsanak kamanakan pandanga. Kalau tadi ado duo peran nan dimainkan surang laki-laki di Minangkabau, yaitu peran ayah dari hukum Islam dan peran mamak dari hukum adat, mako ado satu peran lain nan basumber dari undang, yaitu tuntutan kawajiban kapado masyarakat lingkungannyo. Satiok urang musti berpartisipasi taradok masyarakat kampuang di manyo tingga, mamaliaro karukunan basamo sabagai satu kasatuan warga dalam wilayah jorong atau desa, mambangun sarana-sarana jalan, irigasi, pandidikan, rumah ibadah, sekolah, dan apo sajo kabutuhan nan barsifat umum. Elok rumah dek tungganai, elok kampuang dek urang tuo, elok nagari dek pangulu. Nah, urang tuo nan dimukasuik di siko adolah kapalo desa, nan stafnyo adolah mamak-mamak di rumah gadang tadi. Di tangan merekalah talataknyo karukunan dan katartiban masyarakat kampuang. Tapi, alah ko salasai tugas dengan tigo tuntutan kawajiban tadi? Alun. Alun lai. Masih ado ciek lai nan ka dikakok. Apo tu? Yaitu wilayah nan labiah luas, iyolah nagari. Nagari nan kalau kito jabarkan labiah luas lai, yaitu negara. Seluruh potensi harus dikerahkan. Apo nan ado didermabaktikan untuak nagari atau untuak negara. Iyo dana, iyo tanago, pikiran, waktu, dan lain sebagainyo, dan lain sebagainyo. Pendeknyo, indak satu pun urang nan bebas dari tugas-tugas kenagarian. Bajalan mairiang, bayua maisi, patah batungkek, buto bairik, sadonyo musti talibat. Tantu sajo sabateh kamampuan surang-surang. Angku-angku dunsanak pandanga, kaampek poin tangguang jawab tadi termaktub dalam sabuah pantun papatah nan babunyi sabagai barikuik. Kaluak paku asam balimbiang, timpuruang lenggang-lenggangkan, dibaok nak rang saruaso. Anak dipangku kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan, ditenggang nagari jan binaso. Anak dipangku. Dalam arti harfiahnyo, si anak manyatu jo diri ayahnyo sacaro tunggal. Kok lari tabao lari, kok jatuah samo taraok. Patah sayok batungkek paruah, nan anak digungguang juo, antah kok tanah lah tasirah, itu bak kato urang nan tingga. Maknanyo tangguang jawab mutlak jo Tuhan batumbuah tapak. Kemudian, di sampiang mamangku anak, kamanakan dibimbiang pulo. Mambimbiang adolah manuntun tangan urang sambia bajalan. Mukasuiknyo maarahkan ka nan baiak, mambao ka nan bana, manunjuakkan dima lawik nan sati, rantau nan batuah. Nanti, kalau lah tibo di jalan data, kabuik tarang, hujan lah taduah, mako kamanakan dilapeh-lapehkan. Disuruah malangkah surang, diiriangkan dari bulakang, dibari pituah dari jauah. Barangkali sistem iko ado parsamaannyo dengan semboyan pendidikan nasional kito, yaitu Tut Wuri Handayani. Kini anak lah dipangku, kamanakan lah dibimbiang, mako urang kampuang pun dipatenggangkan. Tenggang adolah kato-kato Minang nan lah di-Indonesiakan. Manuruik arti aslinyo, iyolah kiro-kiro samo jo usaho, perbuatan, atau karya macam tu. Indak dapek batenggang, aratinyo buntu sagalo usaho. Mampatenggangkan, mambantu mananggulangi. Tenggang raso pangartiannyo toleransi. Urang kampuang dipatenggangkan, yaitu usah nak iduik surang. Ciptakan pemerataan sosial. Hilangkan gap antaro si kayo jo si miskin supayo jan timbua keresahan. Keresahan nan manjadi pangka bala gangguan Kamtibmas. Kok tumbuah aua di lereng, agak itabiang jan nyo runtuah, bukik jan sampai kapanesan, agiah lalu aia nak tajun. Usah bak sudu-sudu di tapi jalan. Dijambo kanai miangnyo, dijuluak kanai gatahnyo, dipanjek kanai durinyo, kasudahannyo diparun dek urang lalu. Nah, baa pulo caronyo manenggang nagari jan binaso? Tanah sabingkah lah bapunyo, rumpuik sahalai lah bamiliak, tapi malu nan alun babagi. Rimbo dipancang untuak parak, rawang dipetak untuak sawah, tapian lah bauntuak, pandam lah batantu, tapi raso kapantingan basamo punyo urang sanagari. Caro basuku tagak di suku, caro banagari tagak di nagari. Kok malu di ateh, hino di baruah, takajuik di mudiak, tagamang di ilia, mamak di pintu utang, kamanakan di pintu bayia. Oleh sebab itu, indaklah mudah manjadi urang Minang ko. Sulik. Tangguang jawabnyo luas dan rumik. Babannyo barek gayuik bagayuik, kapalo sarek bajunjuangan, bahu barisi kaduonyo, suok kida manjinjiang pulo. Tapi, itulah resiko sabagai pamimpin. Pamimpin nan ka ditanyo tantang kapamimpinannyo, ditanyo dek manusia nan dipimpin, ditanyo dek Allah nan mambarikan pimpinan. Sadonyo musti dipartanggungjawabkan kini ataupun isuak. Para pandanga nan kami hormati, banyak urang nan bapandapek, dan kadang-kadang ado juo keluhan dari dalam, bahwa urang laki-laki di Minangkabau talampau dibarek-i baban, sahinggo timbua ucapan sinis nan mangatokan laki-laki dijajah wanita. Atau ado nan baibo ati, samalang-malang nasib urang adolah nasib laki-laki di tanah Minang. Tak ubahnyo bak buruh kontrak di tanah Deli. Sapanjang iduiknyo disumbangkan untuak parusahaan, sadangkan miliak pribadinyo ditiadokan. Diramunyo kayu ka rimbo, dialahnyo batuang jo anau, mako tagaklah rumah gadang gajah maharam nan salanja kudo balari, sapakiak budak maimbau, salayok ubin malayang. Salasai rumah dibangun, mako antrilah kamanakan ka biliaknyo surang-surang. Sadangkan bagi si mamak nan bajariah, ndak ado lantai nan balabiah. Baliau baganjua turun ka janjang manuju rumah amak paja. Tibo di rumah anak raso manompang, sabab awak tingga di pusako urang, kadudukan sabagai tamu ndak dapek bak kato surang. Bajalan manapi-napi, malangkah maagak-agak, kok rapek mamak rumah lah horong pulang. Maklumlah awak urang sumando. Urang sumando nan baabu di ateh tunggua. Nyampang tibo hujan sadabak, nyo datang angin sadarok, bakikih Sutan Tabang Ambua. Iyo kok rago tulang lai kuaik, saku kok lai sadiang boneh, badarai galak mintuo. Tibo masonyo daun rogek batang lah condong, tampuak indak bagatah lai, mako diguluang baju dipabunta, maretek kaki turun janjang, ka surau juo kasudahannyo. Di pangkua sawah kamanakan, di lambuak tanaman kareh, dituga tanaman mudo, nan dapek anyo makan di dangau, hasianyo pantang dibaok pulang, sabab itu pusako tinggi tacalo bana dalam adat. Batanam di sawah anak, baladang di parak bini, tibo mamak dibagi-bagi, sabab harato pusako urang, kasudahannyo ka lapau dimakan kanyang. Mako kasimpulannyo, urang laki-laki Minangkabau hiduik tak bamiliak. Hubungan jo anak indak akrab, tabateh jo dindiang adat. Harago dirinyo hilang, status sosialnyo kabua, dan inyo iduik tanpa harapan dan tanpa jaminan hari tuo. Nah, untuak mangambalikan harkat kamanusiaannyo itulah mangko inyo marantau jauah, kawin jo padusi urang lain. Di nagari urang inyo manamukan kambali miliaknyo nan lah hilang. Inyo mambangun rumah tanggo nan dirinyo sandiri jadi tuan. Inyo mancari jo badan surang, ndak ado urang ka managuanyo, ndak ado urang ka mangumando. Inyo makan baranak-anak, indak mintuo ka maupek atau pambayan ka manyindia. Di rantau ndak ado dunsanak ka mausiak, ndak ado kamanakan ka manggaduah, kok tibo mamak jadi tamu. Nyo iduik bebas tanpa baso-basi, tanpa kato pamanih nan mamuakkan. Di sikolah baru taraso jadi urang. Jadi, pado hakikatnyo, urang Minang marantau adolah palarian. Marantau sabagai parnyataan protes taradok struktur adat, sistem masyarakat nan senjang panuah kamunafikan. Marantau adolah manifestasi dari pambrontakan dingin kapado aturan kaku, aturan nan dirinyo sandiri indak mampu marubahnyo dari dalam. Kini timbua partanyaan. Iyo baitu. Ha, iko kaji, ya. Batuakoh urang awak marantau adolah hijrah dari masyarakat jahiliah ka masyarakat paradaban? Iyokoh urang Minang maranyuak pai marantau ulah dijajok di nagari? Kalau kami ka manjawab partanyaan ko, mako kami mangatokan indak. Indak baitu doh. Tapi batuakoh urang Minang lah manciptakan kakaluargaan patrilineal, yaitu kakaluargaan nan barsifat ayah anak, dan maninggakan matrilineal, kakaluargaan mamak kamanakan? Jawabnyo, sacaro praktis iyo, tapi sacaro ideologis indak. Apo alasan kami mangatokan baitu? Tradisi marantau lah mandarah mandagiang bagi urang Minang sajak saisuak. Barangkali ikolah salah satu warisan tertuo dari niniak muyang sabagai suku petualang di daratan Asia. Pado mulonyo marantau antar nagari atau antar luak di Minangkabau. Kemudian berkembang ke daerah tetangga, ke Jambi, ke Riau, ke Mandailing atau paling jauah ke Bangkaulu. Sasudah Perang Padri makin barani, lah ado nan manuju barang ka Pulau Jawa, sampai manjalang Japang masuak. Wakatu itu sifatnyo baru rantau musiman, yaitu indak mambaok kaluarga dan sakali satahun pulang. Hari ka puaso tibo di rumah, habih rayo baliak pulo, baitu sapanjang musim. Tapi lewat tahun 50, tajadi parubahan total dari bantuak tradisional kapado caro nan labiah maju. Mungkin akibat pangalaman paik maso Malese ditambah maso Japang jo darurat, mako sasudah tabukak parhubungan, urang awak lingkuik kabuik ka rantau mambaok kaluarga. Sahinggo kampuang langang, nagari tingga, urang lah habih marantau Cino. Kaadaan ko batambah parah sasudah nagari bagolak tahun 60-an. Kini ko lah baserak anak Minang mauni nagari laweh antaro Aceh Irian Jaya, bahkan sampai ka Brunei, ka Malaysia. Iduik rukun jo panduduak asli di tampek inyo inggok mancakam dengan babagai profesi jalan iduik. Indak sajo di kota-kota gadang, tapi sampai ka desa-desa, ka gunuang-gunuang, di pasa, di kantua, di pabrik, di oto, tapi jarang nan di sawah atau di ladang. Kito baliak ka pokok parsoalan. Akibat dari pangaruh lingkungan, ditambah dengan kondisi nan jauah dari campua tangan pusako, nampaknyo kahidupan di rantau praktis di lua ikatan-ikatan adat. Unit kaluarga hanyo tardiri dari suami, istri, dan anak-anak. Sadangkan dunsanak jo kamanakan lah mambantuak kaluarga bebas pulo basamo urang sumando. Kok lai tandang batandang basuo maso arisan, sifatnyo sakadar silaturahmi. Satu kanyataan bahwa lah tarjadi pargeseran dari bantuak matrilineal kapado bantuak patrilineal sacaro umum. Akan tatapi, siapo pun ndak dapek mambantah, kalau di lua itu nilai-nilai adat tatap dijunjuang tinggi. Urang masih tunduak kapado tata krama kakarabatan famili. Hubungan mamak jo kamanakan tapaliaro, bahkan tambah mesra. Minantu tatap digalai, baipa, babisan, basumando, manyumando, babako, babaki, taruih harago maragowi. Baitu pun caro bakampuang banagari. Pernah pado suatu hari tadanga dialog antaro ayah jo anak nan cukuik berkesan untuak disimak. Iko sabagai bukti. Ado saurang laki-laki suku Caniago manyumando ka urang Sikumbang. Tingganyo di Medan. Anak baliau banamo Ervan, sadang duduak di bangku SMP. Karano tapangaruah jo adat Tapanuli, mako si Ervan ko malatakkan suku di ujuang namonyo. Banggalah paja jo namo Ervan Caniago. Mancaliak kajanggalan ko, mako ditegurlah dek si ayah. Ko bahaso Medannyo kiro-kiro, "Pan, kenapa ko pakai suku Caniago?" Manjawablah si anak, "Iyolah pula, ayah Caniago, aku pun Caniago." Sambia sengiang-sengiang badak dijalehkanlah dek si ayah. "Bukan begitu, Pan. Sebetulnya suku kau tu Sikumbang." "Bah, Sikumbang suku maknya itu." "Iyolah, itunya pula maka suku kau tu Sikumbang. Jadi, ya, Ervan Sikumbang, bukan Ervan Caniago." "Nah, kalau begitu, aku ni ikut maknya." "Semua kalian ikut mak. Kenapa begitu?" "Ya, begitulah cara adat awak. Kita ini Padang, Pan, bukan Batak." Nampak jaleh dalam dialog pendek iko bahwa kalaupun tingga di rantau, namun adat indak ka dirubah. Inyo indak ka mangklaim suku anak-anaknyo manjadi suku pusakonyo. Satu harapan, mudah-mudahan adat Minang indak ka pupuih, insyaallah. Angku-angku sidang pandanga. Labiah lanjuik akan kami kamukokan data dan fakta nan mamparkuat kayakinan baraso adat sabagai warisan budaya masih akan dipartahankan. Bahkan indaklah talampau balabihan kalau dikatokan mereka nan di rantau, nan tingga di lingkungan bamacam-macam kabudayaan, lah mangamalkan adat sacaro murni, satidak-tidaknyo dalam hal nan sadang kito parmasalahankan kini. Maaf, akan kami ambiak contoh Jakarta. Baa mangko Jakarta? Sabab nan partamo, daerah pamukiman urang Minang di lua Sumatera Barat nan terbanyak adolah Jakarta ko. Manuruik sumber nan dapek dipercaya, saat kini jumlah urang awak di Jakarta mandakek-i 800.000 jiwa. Aratinyo dalam sambilan manusia ciek Minang, atau kiro-kiro 23% panduduak Sumatera Barat sandiri. Pendeknyo, kalau dunsanak pai ka Pasa Proyek Tanah Abang atau sakitarnyo, aba baso awak se lah. Ha, dijamin dak ka sasek. Baitu banyak urang awak. Sudah itu, alasan kami maambiak ukuran Jakarta, sabab kami tingga siko. Jadi, paham bana situasinyo. Dan kami yakin bahwa suasananyo indak ka jauah babeda jo daerah parantauan lain. Kito muloi dari mamangku anak. Masalah iko rasonyo ndak paralu lai disingkokkan sacaro panjang leba. Otomatis baban lah bapikua. Alah dirasuak manjariau, alah dikasau lakek atok. Batua manuruik adat, syah manuruik syarak. Kemudian, tantang mambimbiang kamanakan. Walaupun indak ditawarkan, tapi kalau kamanakan datang mintak bantuan, lai batajuni ko. Apokoh itu bantuan kauangan atau bantuan jasa, tantu sajo sapanjang tubuah bayang-bayang. Bia dari tingkek mano pun, mamak intelek atau mamak awam, kayo atau indak bapitih, namun raso bakamanakan dak ka ilang dari ati si mamak. Barapo banyak kamanakan nan barhasil disubarangkan mamak, mamak jauah mamak dakek samo sajo. Kok profesinyo manggaleh, diarahkan ka dagang. Kok baliau pagawai, disikolakan atau diusahokan karajo. Andai kato tibo dunsanak pai baiyo tantang suaminyo nan tak pulang-pulang, atau apak si buyuang sakik-sakitan tak barubek, pado umumnyo lai batanggapi. Kok bakalararan tantu iyo indak. Pokok itu bantuan kauangan atau bantuan jasa, tantu sajo sapanjang tubuah bayang-bayang. Bia dari tingkek mano pun, mamak intelek atau mamak awam, kayo atau indak bapitih, namun raso bakamanakan dak ka ilang dari ati si mamak. Barapo banyak kamanakan nan barhasil disubarangkan mamak, mamak jauah mamak dakek samo sajo. Kok profesinyo manggaleh, diarahkan ka dagang. Kok baliau pagawai, disikolakan atau diusahokan karajo. Andai kato tibo dunsanak pai baiyo tantang suaminyo nan tak pulang-pulang, atau apak si buyuang sakik-sakitan tak barubek, pado umumnyo lai batanggapi. Kok bakalararan tantu iyo indak. Ha. Datang urang sumando mangadukan anaknyo karengkang dak tabantuak, rumah ka kanai gusur, paja dilamar urang. Kadang-kadang malaporkan rumah tanggonyo basiarak, padusi lah salah langkah, paja nan bujang lah tarambau, dan lain sabagainyo, nampaknyo lai batanggulangi. Tibo surek dari kampuang mangabakan dapua lah runtuah, sawah kanai galodo, parak dikisa urang, pendeknyo macam-macam lah. Ado kalonyo mamak lai pulang, kalau indak wesel nan malayang. Kalau nan ari baiak bulan baiak, ah, bialah ka saumpuak bantai ko, rutin ko, lai. Pendeknyo, asah lai pandai samo pandai, tahu maagak jo manimbang, mudah-mudahan tak tangih nan tak bapujuak, ndak tagamang nan tak bajawek. Kok indak panuah kateh, panuah ka bawah lai juo. Tapi kalau babisiak-bisiak jo mamak, bamuti-muti jo dunsanak, atau ndak tasabuik-sabuik namo permaisuri dalam surek, ai, ko babahayo ko. Duo ari duo malam mamak dikasam bini, tajadi parang dingin di rumah tanggonyo. Kasudahannyo, tainayo mamak ulah di awak. Kanai galeh. Pun pihak dari istri mamak, kok mailia saketek-saketek ka kamanakannyo, pabialah, rasaki urang pulo. Nyo kok dapek, awak manjago-jagokan papa sedi, weh. Nyampang tibo mintuo sakali-sakali baparasokan guah. Jago makannyo, lapehnyo pulang. Papatah urang tuo ka lah tu, arok jo sawah pabaiak-i banda. Ai ko indak, marutok-rutok ka suami. Pihak awak sajo nan manandehan. Ikolah ka dibantu, itulah ka dikirimi. Wakatu kito susah, lai urang nan madok, lai urang nan batanyo. Gawat, gawat. Sabaliaknyo pulo, sabaliaknyo dek dunsanak, tahu-tahulah jo bini mamak. Kok nan sanang bana atinyo ka baliau mamintak, pasti gadang rarehnyo, picayolah. Dak baa doh dipatiak-patiak saketek, co maaja buruang katitiran kueh, kadianyo. Tapi kadang-kadang kan ganjia ko dek awak. Bamusuahi ko ria ko ino tu, baupek, basagalo macam kan. Ndak nan ka malabiahi bini, lah tabulakang bana awak kini, malang bana kalian bamamak. Kasudahannyo parang ramuan, mamak juo nan manangguangkan. Masalah mampatenggangkan kampuang ko lai bana bamakan ko. Ampia tiok kampuang ado organisasinyo, satidak-tidaknyo bantuak arisan. Biasonyo di sinan lah mancari dana. Gadang kayu, gadang dahan, tapi gengsi kalau nan tak kasato. Takumpua pitih bakirimkan pulang. Ado nan untuak sikola, ado untuak madrasah, mix musajik, alat-alat olahraga pemuda, dan lain-lain objek pambangunan. Kok ado urang kampuang awak nan lah lampu kuniang di parantauan, bia tasasak iduik atau mamacah buek marusak namo kampuang, ai ko bapusuang samuikkan ko. Patuik dipulangkan, yo dipulangkan, patuik dipasuamikan, dicarikan urang walaupun baalah ka caronyo. Pendeknyo, ndak janjang kayu dikapiang, ndak aia talang dipancuang, siko pulo masonyo. Guno kain palampok miang, guno pitih palampok malu. Itu sababnyo di antaro baribu-ribu gepeng, yaitu galandangan dan pengemis, nan barumah karateh kardus, nan mauni kolong jambatan atau manyapik-nyapik untuang rokok, alhamdulillah ndak sakarek juo pun urang awak. Syukur. Ado nan ganjia bana. Samantiko-mantiko pamuda awak, nan karajonyo kalua masuak daerah itam, tapi paliang dak sanang atinyo kalau basuo urang padusi Minang ado di dalam, walau inyo ndak kenal samo sakali. Paja ko musti dihalaunyo kalua, ndak lanteh angannyo surang dilaporkan ka katua. Sainggonyo ndak buliah urang padusi awak mambuek cabuah, sampai kini baitu juo. Kok lai bana ciek-ciek, tapi biasonyo ndak katahuan kalau inyo urang awak. Nyo manyuruak ilang-ilang mamakan abih-abih. Apo dasar sabananyo tu? Karano si pamuda tadi tahu jo agamo? Bukan. Karano moral? Indak. Sababnyo karano malu alun babagi. Itu. Walaupun dirinyo bagalimang doso, tapi inyo ndak rela dunsanaknyo mambuek malu, nyo ndak sudi nagarinyo manangguang malu. Sadangkan raso malu itu sandiri bapangka dari adat. Masya Allah. Baitu jauahnyo tahunjam urek adat ka dalam dadonyo, sainggo kadang-kadang balawanan jo logika. Mari kito lanjuikkan mangumpua bukti bahwa macam mano pun susahnyo iduik di rantau, nagari tatap dipatenggangkan, ditenggang usah binaso, ditenggang sarato jo adatnyo. Lah umum kito mangatahui, kalau satiok pambubaran panitia, laporan rutin nan musti didanga adolah defisit kauangan. Panitia tekor. Apo karano pamasukan nan tidak mancapai target anggaran atau karano kampia nan bocor? Tu ndak heran lai tu. Tapi lain halnyo dengan palaksanaan MTQ tingkat nasional di Sumatera Barat tempo ari. Panitia balabo. Urang taheran-heran, kagum, kito bangga, dan pamarentah pun puas. Dima kuncinyo tu? Kuncinyo antaro lain dek banyaknyo dana nan mancucua dari parantauan, di sampiang sumber-sumber dari kampuang sandiri. Dan tantu sajo kuat katam karano sapik, dek ketatnyo pangawasan dan pangarahan dari Pemda kito. Itu ciek tu. Nan lain, ado satu gerakan sosial di parantauan, namonyo Gebu Minang, Gerakan Seribu Minang. Gagasan ko timbuanyo dari Bapak Presiden, supayo satiok warga Sumatera Barat manyumbangkan 1.000 rupiah satahun untuak pambangunan daerah. Lantas tabantuaklah Gebu Minang tadi, nan dikelola dek tokoh-tokoh masyarakat rantau untuak mangumpuakan dana. Hasilnyo dikirimkan baliak ka kampuang. Nah, walaupun alun bajalan sabagaimano nan diharapkan, namun realisasi dari mampatenggangkan kampuang lah nampak siko. Lah basuluah matoari, bagalanggang mato urang banyak. Mari kito taruihkan kini. Dalam rangka Halal Bihalal tahun 86 nan lalu, Himpunan Para Seniman Minang Ibu Kota manyalanggarakan pagelaran seni nan bajudul Pekan Wisata Budaya Minang. Sagalo macam parmainan rakyat dikaluakan, baitu juo bazar nan manjua jinis-jinis makanan dan hasil karajinan tradisional. Sajak dari nan klasik sampai nan moderen ado. Pacu itiak, tandiang alang-alang, silek, dabuih, teater, macam-macam. Taragak nak makan katupuik galeh paku, bubua kampiun, ampiang jo dadiah, jariang batokok, sadonyo tasadio. Biayanyo ndak tangguang-tangguang, Mak. Ampia 100 juta. Cubo bayangkan. Nampak bana tabudua sumangik wakatu itu. Nan kayo turun jo pitih, nan cadiak uruih mauruih, nan bagak manjago kaamanan, nan maambiak muko banyak juo. Pendeknyo, salapan ari salapan malam lamonyo bagulinsam di Senayan, raso ka pacah Istora tu dibueknyo. Sia nan tak akan maraso bangga, kalau alek kito itu dihadiri oleh menteri-menteri, para jenderal, gubernur, sampai ka bupati, sadonyo mamak kito. Bintang filem sambuah, pangusaha jan dikatokan lai. Tapi maaf, angku-angku, nan kami mukasuik mangabakan iko adolah untuak mambuktikan baa bana dahsyatnyo ledakan raso rindu jo cinto ka ranah Minang. Keliru kalau ado nan bapandapek urang awak marantau mambawa dandam. Omong kosong itu. Wakatu tajadi tanah longsor Bukik Tui nan dinyatokan sabagai musibah nasional, para parantau dari saluruah tanah air sacaro spontan tanpa dikomando maresek saku surang-surang mambantu dunsanak-dunsanak nan di kampuang. Konon kabanyo dana nan takumpua mancapai jumlah 1 miliar. Alhamdulillah. Satu pernyataan dari papatah nan mangatokan, "Saciok bak ayam, sadanciang bak basi, mandapek samo baruntuang, kaciciran samo marugi, tibo di elok baimbauan, tibo di buruak baambauan." Bukti lagi bahwa nagari lai bapatenggangkan. Banyak, kamanakan. Talalu banyak contoh-contoh nan manguatkan bahwa tabang gagak jo itamnyo, bajalan raminang jo adatnyo. Di mano pun bumi urang dipijak, langik urang dijunjuang, namun bumi jo langik Minangkabau indak ka lupo. Pernah seorang sarjana sosiologi manyabuik-nyabuik Minang dalam disertasinyo untuak mancapai doktor. Antaro lain baliau mangatokan bahwa urang-urang Minangkabau itu kuno, licik, dan pelit. Licik itu caro awaknyo gali, Mak. Pelit artinyo sampilik, ceke. Mandanga kato-kato nan tak lamak dari si sarjana nan bukan Minang itu, urang awak heboh bak labah tagoyak sarang. Tasingguang bana puncak kadanyo. Berang, banci, kutuak, sumpah, sarapah babaua manjadi satu. Macam-macam reaksi urang waktu itu. Dari golongan intelektual ado nan manantang badebat di forum resmi. Urang-urang hukum mangatokan bisa dituntuik di pangadilan karano itu panghinaan. Politikus manilainyo sara, mangancam karukunan dan kasatuan nasional. Para remaja bakomentar, paja tu sakik ati ka pamuda Minang sabab cintonyo ditulak. Nan pareman manggaregak, tansano laki-laki dilapuak muncuang paja tu, dan lain sabagainyo, dan lain sabagainyo. Akhirnyo, dengan babarapo partimbangan, masalah ko didiamkan sajo. Nah, terlepas dari persoalan iyo atau indak, batua atau salah, nan nyato reaksi spontan itu bertolak dari hargo diri, sabab barang nan dicintoinyo dicacek urang. Saolah-olah urang awak ingin mangatokan, "Right or wrong my country, kok rancak kok buruak nagari den manga-manga ka kau," kiro-kiro baitulah. Angku-angku dunsanak pandanga, berpedoman kapado kanyataan nan kito kamukokan tadi, dapeklah kito tariak kasimpulan bahwa imej nan mangatokan baraso urang Minang marantau adolah palarian, manyingkirkan diri dari struktur masyarakat nan tak manusiawi atau marupokan pambarontakan adat, tarnyato bohong samo sakali. Suatu persangkaan nan tidak punyo dasar. Urang laki-laki di Minangkabau indak pernah mangaluah apo lai mambarontak. Inyo indak maraso dirugikan, malah sabaliaknyo maraso bangga dan bahagia. Kalau dikana dipikia-pikia, baitu sarek tugas nan disandangnyo, tugas sabagai ayah, sabagai mamak, sabagai putra daerah nan bagi urang lain mustahil tangkek sakaligus, mako akan timbul partanyaan, resep apo nan dibarikan, dan baa caro mamparsiapkan fisik, stamina, dan mentalnyo sahinggo sanggup manjadi Superman macam itu? Jawabnyo iyolah, mereka digodok di Pusdiklat Adat. Apo pulo itu Pusdiklat Adat? Pusdiklat nan ambo mukasuik iyolah surau. Mulai umua 7 tahun, anak-anak Minang diharuskan masuak ka pusat pandidikan dan latihan tadi, sampai kamudian siap untuak diterjunkan ka masyarakat. Malalui pangawasan nan ketat, mereka diasiangkan dari rumah. Makannyo indak buliah dikanyangkan, laloknyo di papan, karajonyo bagubalok. Moralnyo dididik jo agamo, fisiknyo dilatiah basilek, dan mentalnyo diaja pasambahan. Daftar kagiatannyo kiro-kiro macam ko. Sasudah pagi-pagi sarapan jo nasi dingin, inyo manjalankan tugas-tugas rumah tanggo sampai pukua 2. Sudah itu buliah bamain, kok ka baalang-alang, kok ka badomino, kok ka baburu, tasarah. Namun parmainan itu adolah palajaran nan musti disimak maknanyo. Salasai sumbayang magrib, bakumpua di surau, mangaji. Sudah pulo mangaji, turun ka laman surau, basilek. Sabalun lalok, ado lai palajaran cerdas cermat, yaitu parang pantun dan tako-taki. Iko gunonyo mampagalia lidah ko. Kamudian, baru lalok di lantai bagaluang jo kain saruang. Bisuak pagi garuntang-puntang pulo ka aia, sumbayang, baru pulang, lansuang ka dapua basuo jo nasi dingin. Baitulah siklus kagiatannyo sapanjang ari. Sahinggo kalau dicaliak kapado padatnyo jadwal palajaran, praktis anak laki-laki indak pernah marasai di rumah. Seakan-akan mereka sangajo dibuang dari rumah gadang. Kini timbua partanyaan baru, apo sabananyo hikmah daripado pangasingan anak-anak mudo macam itu? Nah, baiklah, kito bicaro soal pangasingan. Satidak-tidaknyo ado duo manfaat nan dapek diambiak. Nan partamo iyolah untuak tindakan preventif. Sabagai remaja matah, mereka ndak buliah berkenalan dengan sesuatu nan berbau seks. Untuak itu, anak-anak nan serba ingin tahu itu ndak dibenarkan bagaua jo dunsanak padusi, atau mancaliak hal-hal nan bersifat mangundang pikiran kotor nan mungkin sajo ditamuinyo di tangah-tangah kaluarga. Kalau pergaulan bujang jo gadih ndak dibatasi, alamat ka tajadi panyimpangan-panyimpangan nan marugikan akhlak. Akibatnyo paga makan tanaman. Apokoh itu mungkin, Mak Datuak, sadangkan mereka sakaluarga? Kanapo ndak mungkin? Itu karajo mudah bagi setan jo abilih. Dek ulah bagisia jo bageso, lamo-lamo habih miang di sambilu, kasudahannyo tabaka batuang sarumpun, kalam nagari jo asoknyo. Tarsabab bagalintin-pintin taruih jo asahan, satu wakatu pungguang kapak ka tajam juo. Trisno jalaran soko kulino, kato urang Jawa, cinta akan bersemi melalui pergaulan intim. Tarok ndak ado niat, tapi kasampatan ado bisa tarambau. Urang ka hutan ndak baniat pai baburu, basuo jo kijang patah, pasti digungguangnyo dibaok pulang. Sabaliaknyo, biapun baniat ka mancilok, tapi nan punyo indak talengah, bisa urang karajo buruak. Nah, untuak mahilangkan kesempatan-kesempatan itulah mangkonyo diasiangkan anak bujang lalok di surau. Adapun ajaran moral ala Minangkabau manomorsatukan kasucian akhlak tantang kasusilaan. Di antaro salapan pasang kajahatan manuruik hukum adat, sumbang salah adolah urutan paliang barek. Bisa diancam jo hukum buang ko. Sumbang salah itu aratinyo kajahatan susila. Makonyo, ukuran martabat seseorang ditantukan sampai di mano kamampuannyo mambatasi diri dalam perilaku nan ado hubungannyo dengan wanita. Perampok bisa dimaafkan, pembunuh dapek diampuni, tapi skandal seks ndak mungkin ditolerir oleh masyarakat. Baitu sensitifnyo masalah palanggaran susila, sahinggo bisa-bisa manimbuakan parang antar suku atau antar nagari. Kalau kamanakan dari suatu kaum diganggu, itu berarti penghinaan bagi seluruh laki-laki di kaum nan bersangkutan, dan satiok penghinaan akan dibaleh dengan caro apo pun, ditanam tumbuah di gabuak gadang, itu papatahnyo. Acok bana tajadi perceraian beruntun dalam duo suku baipabisan hanyo berawal dari putuihnyo pertunanganan. Sepele. Kalau kamanakannyo dibari malu, mako kamanakan atau famili nan mampabuek akan dibari malu pulo. Ndak dapek jo nan kasa jo nan aluih, ndak talok jo ladiang jo racun, nan cakak musti babaleh. Sampai macam itu bana tingginyo nilai susila di tanah Minang. Maaf, barangkali kamanakan ka mandaceh-daceh mandanga satu berita, bahwa lah tarjadi perceraian di malam penganten akibat anak daro ndak salamaik. Seluruh kaum goncang. Di sikolah dituntuik peranan mamak untuak batindak sabijaksana mungkin. Kok dapek karih patah di saruang, ndak tateba aib di nagari. Ah, cuekin aja. Itu sih masalah sepele, bagi Bung yang sepele, tapi bagi kami serius. Mau apa? Tuh. Kalau di daerah lain disadiokan acara cari jodoh bagi muda-mudi, nan mandapek legalisasi dan perlindungan hukum adat, tapi di tanah Minang iko diharamkan. Jan cubo-cubo bakijoan mato jo anak gadih urang, kalau sayang jo kupiah ndak katamuek. Tapi kok iyo lah taragak kudo nak bapulano, kabau lah ingin bapasangan, cari selah pitih banyak-banyak. Baitu juo pihak nan gadih-gadih. Indak buliah palala, indak buliah galak marahai, indak buliah panduduak tangah janjang. Paliang cilako patandang lalok, pantang nak gadih pajalan surang. Kalau budi lah tasingik, hilang lah tuah di nagari, rancak nan indak paguno lai. Dalam hal iko mamak pun diparingekkan. Agak palia saketek mato, Mak. Tu si Upiak Manih lah panggalak surang di muko camin tu, barangkali siriah lah patuik bajunjuangan. Baitu warih nan dijawekkan urang dahulu. Antah kok kini indak jaleh kami. Tapi nan nyato, sacaro simbolis masih tingga curiang di batu, nampak bakeh-bakehnyo. Caliaklah, di antaro 27 propinsi di Indonesia tercinta ko, barangkali Sumatera Barat lah satu-satunyo daerah nan tak pernah mampunyai lokalisasi WTS. Mungkin sajo barang ko ado, tapi dek awak indak bakandangkan, indak bapamerkan. Mari pertahankan lambang supremasi moral nan manjadi kebanggaan ranah Minang. Itu manfaat nan partamo. Manfaat nan kaduo iyolah untuak mananamkan wibawa pribadi. Batutua jo dunsanak padusi atau jo kamanakan nan paralu-paralu sajo. Musti serius, tegas, indakan humor, apo lai bakele-kele. Sadang mangecek, buang muko ka nan lain, usah dipandang incek matonyo. Mako, sacaro kajiwaan, lawan mangecek akan manaruah hormat dan segan. Di situlah tumbuahnyo kawibawaan seseorang. Tapi, sikap samacam tadi akan sulik diciptakan oleh si calon mamak disababkan pergaulan nan talampau intim di kaluarga. Dikhawatirkan nanti inyo ndak bisa berfungsi sabagai pamimpin nan potensial di rumah gadang. Agaknyo ikolah alasan timbuanyo suatu etik, bahwa seorang komandan ndak buliah talampau akrab jo anak buah, baitu juo antaro guru jo murid. Mako, untuak mambantuak satu kapamimpinan nan barwibawa, musti mampu mandisiplin diri. Dan itu hanyo bisa kalau pandai manjago jarak antaro nan dipimpin jo nan mamimpin, sahinggo timbua raso hormat tadi. Itulah nan dimukasuik dengan mamak disambah lahia, kamanakan disambah batin. Ah, kito taruihkan. Sabalun ka surau, makan dulu. Makannyo ndak baidang-idangkan doh. Ambiak surang ka pariuak sadang tajarang, kalau paralu manyuok sambia tagak di pintu dapua. Itu dalam maknanyo tu, kamanakan. Kalau makannyo ditatiangkan, aianyo diisikan, diservis, dipadasokan, mako akan timbua raso barutang budi dalam atinyo. Ai ko babahayo ko. Apabilo seorang lah tamakan budi, rumik mangatokan nan bana. Lidah lah taimpik, nan iyo tasabuik indak, nan indak tasabuik antah. Baa kato Pak Hakim ka manokok meja manjatuahkan hukuman, kalau si tardakwa lah mananam budi labiah dulu? TV warna 24 inci lah tabirumbun di ruang tamu. Apo kato ibo? Tolong lah tu, Pak. Ibo, Pak. Hancua kaadilan dek ulah jaso lah tamakan. Ko akibaiknyo, kamanakan. Ingek bahwa mamak juo adolah hakim di rumah gadang, hakim di dalam kaum. Oleh sebab itu, calon mamak ndak buliah dibiasokan dapek servis nan mambuek inyo lupo diri nanti. Tibo di surau, dibukak surek, ado-i guru baraja mangaji. Lah tamat Quran, lanjuikkan baraja tafsir, baraja fikih, tarikh, dan lain-lain cabang ilmu agamo untuak baka dunia akhirat. Iko paralu, bahkan labiah paralu dari sagalo nan paralu-paralu. Ibarat suatu gedong, mako agamo adalah pondasi nan manahan barek bangunan. Hotel batingkek akan ambruk di ateh pondamen dalam sajangka, apo lai kalau tanahnyo gaca ndak babatu. Ndak salah urang manampekkan syarak sabagai sandi badirinyo adat, sabagai batu laweh pananai tunggak rumah gadang. Suatu saat, arato akan mambuek urang kalaparan. Pangatahuan akan marusak kadudukan, manyebarkan malapetaka, kalau inyo inggok di pribadi si kayo, si cadiak, si pangusaha nan tak baiman. Itu pasti. Memang, nan mambatasi kamauan manusia itu adolah aturan-aturan. Sadangkan adat juo aturan dan negara punyo aturan. Tapi, aturan buatan manusia dihakimi oleh manusia pulo. Manusia dengan sagalo kalamahan dan keterbatasannyo. Seorang koruptor akan bebas kalau kesalahannyo ndak bisa dibuktikan di pangadilan. Mampacaruik-i pangulu ndak malangga adaik doh, asa jan ado urang mandanga, kok tadanga dek kamanakannyo, itu iyo bayia utang. Di suatu tampek nan romantis strategis, sepasang merpati sadang asyik mangembara di alam khayal, malayok malayang di salo-salo bintang angkasa luar. Tibo-tibo si Romeo mairik tangan si Juliet untuak singgah di bulan agak sabanta. Lantas si Juliet ko capek bareaksi. Dengan ragu-ragu sambia batangguah inyo babaso malu-malu. "Manga ko, Da, nampak dek urang beko?" "Nampak dek urang, cuma nan ditakuiknyo. Baa kalau ndak baurang, baa kalau ndak nampak, taruih." Mako runtuahlah suatu pertahanan terakhir, sebab bentengnyo dibangun dari batang pisang nan rapuah, bukan dari cor beton batulang waja, bukan benteng iman ateh jaminan Allah. Naudzubillah min zalik. Jadi kesimpulannyo, agamo musti dipakukan arek dalam jiwa para remaja. Musti ditatar, musti dididik, musti dilatiah. Kemudian, salasai pandidikan rohani dengan mangaji, mako kini palajaran baraliah ka pandidikan jasmani. Turun basamo-samo ka laman surau untuak balatiah basilek. Seorang calon ayah, calon mamak, calon pemimpin harus sehat badan, kuat dan gagah. Inyo diaja barani maadok-i sagalo tantangan dari mano pun datangnyo. Anak-anak Minang ndak buliah loyo, ndak buliah cengeng, apo lai marengek-rengek mintak dikasiani urang lain. Di ateh pentas kahidupan, acok bana basuo sawenang-wenangan dengan barbagai alasan. Tapi nan nyato, satiok kezaliman mandatangkan sansaro di masyarakat. Nan binguang makanan cadiak, nan lamah mati digaratak, nan ketek tajilapak di salo kaki urang gadang. Dalam kondisi macam iko dibutuhkan munculnyo seorang pahlawan. Syaratnyo ciek, yaitu bagak. Bagak bukan dalam artinyo batinju, tapi bagak marubah sasuatu ateh kebenaran, bagak mangatokan nan hak walaupun paik. Mako, tampek mancari bagak itu di sasaran, bukan di sasana. Sasaran itu lataknyo di laman surau. Nah, baiklah, kito lanjuikan. Salasai pulo baraja silek, mako siswa-siswa naiak ka surau, istirahat. Dalam mananti mato takantuak, ado pulo acara bebas. Di suduik tadanga batako-taki, di ilia babaleh pantun, di ulu badebat badiskusi, di tangah maapa kasambahan. Kasadonyo itu adolah baraja mamahami aspirasi urang, peka dan tanggap dengan situasi, kemudian capek bareaksi. Itulah unsur-unsur untuk mancetak seseorang manjadi arif, cadiak, dan lihai. Itu juo sababnyo kaluaran surau manusianyo lah siap pakai. Tokoh-tokoh pejuang kemerdekaan banyak dilahiakan di Minangkabau. Mereka bukan sarjana, tapi sanggup merubah jarum sejarah. Kalaupun ado nan lulusan sekolah Eropah, namun pendidikan dasarnyo di surau. Singo-singo diplomat revolusi dilapehkan dari rimbo Minangkabau nan sarangnyo adolah surau, bukan universitas. Itu dulu, kamanakan. Dulu samaso merintis, marabuik, dan mempertahankan kemerdekaan. Tapi kini, di era mengisi kemerdekaan kini ko, bah, antahlah. Selain daripado itu, di bidang keamanan dan ketertiban, surau berperan penting. Dengan diasramakannyo, anak-anak akan mudah mengontrol kagiatannyo dalam masyarakat. Umpamo kapatang ado gadih nan tapakiak, ado ayam nan takeok, atau paga nan tarompak, cari urangnyo sia nan talalok surau patang. Nyampang kampuang kamasuakan, lanun datang mangamuak, kabakaran, dan lain-lain, tokok sajo pintu surau. Kamanakan, sakironyo urang kini sempat mancaliak keadaan pemuda tempo dulu lalok di surau, kesannyo cuman ciek, menyedihkan. Ya, menyedihkan. Atau urang lain akan berkomentar, sampai hati ibu-ibu Minang menyiksa anaknya tidur di langgar. Memang, memang menyedihkan. Bakasua lantai palupuah superai jo lapiak pandan, tangan dikatuak jadi banta, saruang pun tangguang ka salimuik. Persis gelandangan nan tidua di kaki limo. Padohal di rumah gadang apo nan indak? Rumah nan dibuekkan mamak kanduangnyo, salimuik taba pambali ayah atau paragiah dari bako. Tapi memang baitulah saharusnyo di tampek latihan. Latihan ketahanan fisik dan ketahanan mental. Musti kuat manahan dingin, antah nanti mungkin ka lalok di tangah padang basauak ambun. Pungguang nan lah tabiaso jo nan kareh, indak ka cangguang ka tagamang lai kalau tapaso tidua di batu bakalang tunggua dalam utan. Ya, parjalanan hiduik ko ndak salamonyo manih, ndak salamonyo mulus. Siapo tahu nan ka tajadi, malang jo mujua ndak cari tangga dari badan. Dunsanak dan kamanakan pandanga, ado ajaran kuno urang saisuak, yaitu jan palalok pagi. Musti dahulu bangun dari ayam, jan pado rasaki dicotoknyo. Untuak itu, satu tadanga tabuah subuah balompekan ka pincuran atau ka batang aia, mandi baranang bakacimpuang. Salasai sumbayang bajamaah, pulang ka rumah rang gaek, maandok-andok jalan ka dapua, jan tausiak urang sumando tangah rumah. Sudah tu diresek tuduang saji, sarapan jo nasi dingin. Baa mangko jo nasi dingin? Ha, cubo dangakan. Supayo prihatin dalam iduik. Kok nan lamak tantu iyo sagalo angek. Nan sagalo angek tu tampeknyo di lapau, ka lapau tu jo pitih. Ha, baraka bak urang lanteh kanangan. Tapi kalau indak baputa kincia-kincia, jan diarok nasib ka barubah. Sapah diguyuang nasi dingin, bungkuaklah lalok di surau mananti mato ka tabukak. Kamanakan dan dunsanak pandanga, itulah antaro lain rahasio-rahasio ajaran nan basuo dalam lembaga surau. Pado pokoknyo, anak-anak diaja mandarita. Penderitaan memacu inisiatif dalam memburu cito-cito. Secaro psikologis, kehidupan mewah dan manjo malamahkan daya juang. Tantangan ringan dirasokannyo sangaik barek, tasingguang labiah bak kanai. Sahinggo dalam arena hidup inyo mudah frustrasi, lah kalah sabalun batandiang. Sabaliaknyo, urang-urang nan berprestasi tinggi acok nan barasal dari kaluarga miskin. Batambah gadang tantangan, batambah hebat sumangeknyo. Di kamusnyo ndak ado istilah gagal. Baginyo, kegagalan adolah kemenangan yang tertunda. Barangkali, berkat pangalaman paik maso remaja tadilah urang awak indak mati aka di parantauan. Perantau-perantau Minang terkenal dengan keuletannyo, gigiah dan tangguah dalam satiok usaho. Dimuloi dari nol, tapi hasilnyo buliah dicaliak. Sampai ado nan mangatokan urang Padang itu Cino itam, tasarah, masa bodoh apo kecek urang. Nan jaleh kito mampu bicara soal dagang, siapo pun maakui itu. Urang awak saisuak pantang mambaok modal pai marantau, tapi diharamkannyo pulang ka kampuang kalau bansaik nagari gungguang.